saya udah datang, jadi aku mau kamera sembunyi. Aku udah Allah kasih nanti mau kamera gini aja. Ini udah tuh. Oh, ada pewarna. Iya, soalnya tadi aku menggambar. Kameranya mana? Kameranya lagi bikin sama abang. Oh. Loh. Loh. Ini kamu kenapa? Ya ampun. Udah kamu tolong kembali ini ya. Ayo. Kena prank lagi. Kena prank. Gimana rasanya? Gimana rasanya, Bu? Enggak enak.